Get enn lalwa ki Badin pe pase. Badin ki pe, zordi, Alim Jagat nek riye li. Mo sourir, Badin ki pe desid li. Ou realize seki ou posede depi dernie set bann ane sa lalwa la pase. Har ki ou ena, batala ki ou ena, zanon ki ou ena. Nou tou kone dan lakanpagn, me inpe partou, ou enn planter, ou enn profeser, ou pe donn leson, ou enn sofer taxi, ou enn mason, ki dimoun fer? Li ramas kas so lakaz, tigit tigit dan wikenn, kot ena konze, li fer so bann kamarad vini, donn li enn koudme, azout enn bout blok isi, azout enn bout blok laba, ranz enn lakaz. Dime ek sa lalwa la, ou vwazin ki pa kontan ou, li kapav vinn raport ou, li dir ou, kot ou'nn gagn sa kas la. Fer si ou pena resi, sezi lakaz. Sezi har, sezi bisou. La, nou pe rod kile la. Me bann fos kile sa, hein? Kosmetik. Mo atann zot vini ek zot bann amannman. Me ou kone, ou lennmi, toultan li pou vinn anbet ou li. Toultan li pou vinn anbet ou. Konbien ou finn trouve ki pe sanz kouler kouma kamaleon? Kamaleon pa sanz kouler sa kantite la. Vir par isi, vir par laba, vir par isi, vir par laba, lagete tou inn finn oulta aster. Pei la vinn vir anba lao. Me ou kone seki inportan dan lavi, toultan mo dir dimoun. Ou kone vre trazedi lavi, se pa lamor. Tou dimoun bizin mor enn zour. Ena kapav krwar li pa pou mor, me li pou mor enn zour. Vre trazedi lavi, se seki nou les mor dan nou leker. Dan nou, sa ki apel vre trazedi lavi. Nou bizin sinser, nou bizin ena bhakti. Lerla ou kapav resi. Nou bizin get lavenir nou. Parski nou pou bizin rekonstrir nou lekonomi, nou bizin rekonstrir sa pei la. Enn pei kot li vinn bon pou viv. Ou kone mo dir ou enn zafer, mo dir boukou madam la, mo sagrin. Nou ti pe al fer enn lopital spesial pou madam, enn lopital spesial pou zanfan. Nou ti pe al fer enn gran lopital pou bann zanimo osi. Tousala finn plat. Zot stad ti pou fer isi, inn cancel parski Ritoo ek mo gouvernman ki ti pe fer. Liniversite ki nou pe fer dan lakanpagn, enn liniversite dan Montagne Longue, mo kone ki pe fer, pou fer li vinn patisri. Sa mo dir zot toultan, mo finn ena enn vizion pou mo pei. हमारे को सपना, एको सपना बा हमारे देश के लिए। हमारा जान चल जाए, हमारा जान चल जाए, लेकिन हम पीछे नहीं हटा। Dousman, dousman. Vous pensez que l'électorat numéro 5, toujours un attachement pour vous, kontan? Sa mo panse, wi. Sa mo panse, wi. Et est-ce que vous pensez que vous retournez là, disons, prochaine élection? Non, sa nou pou gete. Sa nou pou gete, ena letan la, non? Wi. Kifer ou pe dir pou gete? Pena letan la, pena eleksion la. E par rapor a bann amannman ki Roshi Badin inn propoze, bann fos amannman. Wi. Mo krwar ena kikenn ki'nn dir, mo krwar Shakeel Mohamed ki'nn servi lemo. Li ena totalman rezon, colorable device. Bann esansiel li pa pe fer. E mo trouv Jagannath vinn dir lot zour la, mo krwar, yer, si mo pa tronpe, pe dir, be, seki pena nanye pou per, pa bizin. Seki pa malonet, mo krwar li'nn servi, pa bizin per. Me si li pa malonet, met li depi 68. Mo espere li pa malonet li mem, met li depi 68, nou get tou lerla. Ena okenn problem ek sa, mwa. Me eski ou touzour ouver Enn fos argiman, sa fer 7 an la osi, enn fos argiman, zot inn trouve zot mem ankor. Rabavadaen ti explik sa lot fwa la. Parski li pou kontigne li. Donk, 7 an la pa ti dibout sa. Me konsernan konsiltasion avek Premie Minis, ek lider lopozision? Sa osi enn joke sa. Enn joke sa, mo pou dir ou fran. Osi, Badin kone so problem ki ete, li ena enn gro problem li. Mo espere li realize li ena enn problem. Kouma mo dir lot zour la, seki pli danzere, kifer nou bizin per? Mwa ki met asset recovery, mwa ki refer bann reform dan l'ICAC, sertin ankor, si bizin ankor pou ena pou fer, mwa ki ti met Economic Crime Office, si zot pa per, fer li depi 68. Mo ena enn kestion konsernan Daniel Seth. Fransman, eski Leparti Travayis an kontak avek Daniel? Non, nou pa an kontak ar li, me selman mo felisit li pou so kouraz. Enn madam gagn pli kouraz ki bann zom la, sa ki mo trouve. Anfin, ena de trwa ankor inn dir, non? Antouka, zot pou bizin enn bel responsabilite sa, seki pas sa lalwa koumsa. Tout fason, li antikonstitisionel sa. Me apar sa, dimoun bizin enn pe prinsip dan lavi, pa lakoz enn pos minis, enn pos depite, enn pos PPS, ou dir tou korek. Osi, bann lor Radio Plus yer pe dir ki li pa pe amenn sa lalwa la pou bann ti dimoun, seki ou pe rod fer krwar dan bann plizier sorti ki ou pe fer. Non. Sa bann gro regre. Atann, nou enn zournalis. Analize ki'nn arive, kisannla ti amenn lalwa dan parlman, mwa? Mwa ki ti amene, first reading la, kisannla ti fer? Kisannla prepar lalwa? Li ti amene, aster li pe trouv presion, pe backfire. Pe backfire. Me mwa, mo pe dir li, dabor, 10 milion, li pa enn gran kiksoz, sa, mo fer ou kone, pou lor 7 an. Si ena dimoun anvi fer saving, li kapav fer, ek tou fason, li pran prete, li fer sesi, li fer sela. Sa, enn zes ki pe fer. Enn klak ki'nn gagn la. Biden gagn enn klak. Pa kouma gagn enn klak ek Jugnauth dan Lenn. Seki li'nn detrir dan enn zour, Jugnauth pe al tom lor li, pe modi laba pou dir li, get nou, soti bay. Soti bay, li pe dir li ti frer. Enn lot klak ankor sa. Ou trouv enn minis amenn enn bill, bill pa vinn koumsa, sa. Li vinn dan kabinet sa. Inn fini prezante premie reading. Me kifer to pe backtrack la, parski li kone ki presion ena. E pa pou fini sa. Tout fason, kouma mo dir, li antikonstitisionel, dapre mwa. Me ou panse li pou pase dan parlman, le trwa, le kat? Me mo pa kapav dir, tou depann kisannla ena kouraz, kisannla pa ena kouraz. Konbien kouraze ena, kouma Daniel Selvon. Se sa ki bizin kone. Savedir ou pe insinie ki pou ena ankor demision osi? Non, mo pa pe insinie nanye, mwa, mo pe dir, konbien dimoun ki ena kouraz, seki madam Daniel Selvon, li ena kouraz fer kanmem.